ค
capitalisme mondial un système économique pandémique qui n'a jamais existé depuis Genèse, mais l'homme profiteur par ses créations le créa à son image. C'est le début de l'esclavagisme moderne. Ce capitalisme barbare, nous n'en voulons plus. Nous ne sommes pas qu'une croissance, nous sommes des êtres vivants. Nous sommes la biodiversité, la planète. Ainsi soit-il.